Í þessum þáttum ættum við að fylgjast með rannsóknum vísindamanna við Háskóla Íslands. Snæfellsjökull er um það bil að hverfa núna. Við höfum séð mikla breytingar, hann hefur hopað mikið og minka. Þannig að það er líklegt að hann getur horfið bara á næstu áratugum, jafnvel. Við megum ekki missa okkur í einhverja jákvæðinni hvað varðar loftslagsbreytingar vegna þess að sveiflurinn geta gert það verkum að við séum fyrst og fremst að horfa fram á ótryggari tíma og ekkit endilega betri. Ef við erum með okkar mikilvægustu fiskistofna, þar sem afföll á seiðastigi eru upp í 99%, þá hlýtur það að skipta gífurlegu máli að vita hvað ræður þeim afföllum. Við þekkjum ýmis dæmi lækna sem að reykja, sem segir okkur það að þekking breytir ekki hegðun einn sér. Við höldum að gildi lífsins liggi í því sem að við getum aflað, en áður en að við rauninni tökum til við að afla hluta, þó þurfum við að læra að njóta hluta. Eftir að sprengiskutullin fundin upp og þá engin hvalur lengur öruggur. Hvorki góðsögum né þjóðsögum á Íslandi er talað uppruna norðurljós eða reynda útskýri nákvæmlega hvað norðurljósin eru. Geimurinn sjálfur og norðurljósin eru svona eitt af þessum tækifærum til þess að vekja undrun og áhuga nemenda á náttúrun og öllum þessum fyrirbærum sem náttúrufræðin fjallar Þessi Arnarstofn sem er á Íslandi, hann alveg gríðarlega góður efniviður fræðilega séð. Það hefði verið alveg ævarandi skömm fyrir okkur ef við hefðum útrýmt honum. Það væri ekkert Ísland nema að vera eldgos, það eru eðlilegastir hlutur af öllu í landinu okkar. Og það að það skuli vera eitthvað að gerast í Östjunu upp í Bárðarbungu, það er að sjálfsögðu ekki góðs viti. Meiri hluti íbúa býrjú og höfuðborgarsvæðinu eða þyrfti að rýma alla borgina að sú áætlun er ekki til staðar. Við treystum því að þessar eldstöðvar sem við búum ofan í og utan á fari ekki að láta á sér kræla en í jarðsögulegu samhengi þá eru það mjög virku svæði. Þegar menn vilja bróta af sér, þá gera þeirra og þeir fara út fyrir lög og ramma og það krabbameinsfrumurnar hegða sér eins. Þeir brjótast út úr þessu fasta skipulagi og skríða á stað. Nú þegar þá læknum við meiri hlutan af krabbameinu, sérstaklega þá blóðkrabbameinu. Þetta er líka svo hugsun að það sé hægt að lifa með krabbameinu og halda því niðri. Það er bara ein fæðutegund, samt við brjóstakrabbamein, sem hefur endurtekið og ítrekað komið fram sem áhættu þáttur og aukalíkur og það er alkohól. Það er tiltölulega auðvelt að faðma lítil börn, en hvernig á að mæta unglingi? Hann er röntgenlæknir og krabbameinslæknir, en hann kann ekki tala við fólk og hann hefur ekki áhuga á sjúklingum, bara æxlunum. Thank you.